So the whole purpose o le mafu anga lo tātou iai o le winga moni o le olanga pe on whea tu whatu awi ngā lawal nei olanga pe a wha pea o tātou ni Kirisiano. Au Kirisiano la o lona olanga le o le ola ina ia fia mai le fina ngalo o lona atua. O hame fia ai le fina ngalo o le o ani I mea fia I fina ngalo. O le taitai e rule mai le I le pepe. Pe whai mea I le le sao le tontun. E le ai am sesi I lal, don't expect those under him. E whai se ame o tonu. A kifa le ulu, kifa uma kua ya ma ki mātua. Te whataro whatu te tino Keriso le nei a fiafi. Whamalo le soifo manuia. Ma le langi a mama. Ia, li ia le li I un whaifo I un tātou toi whailua I lungo. Te penga whailangi le nei a fiafi. Ia wale whaso I nona na whiongola. Ia, ta mo I fuise. Nang mo I tātou le nei a fiafi. Ia whamalo at whailo sunga. Malo soifua, malo pasta whamalo sinei vang lasu. Ia. Malo lava, ia o te taritonu. Ia o le a tātou anga ia tu loa fo I le. Potkara me masani o le fiafi. Salo na tātou ia I pe I maenga le o le fisiri ma le tari. O le ale whamoe moe o le nei ora. O le siona winga fo ngale ia posisi o posisi whaupunga. Ai sia ua tātou iai. Ai sia ua o iai. O le mea ea na o na tātou whanau mai whewai matutua ma whiuti. Pasta whainga kaukuku. Pia au are kaukuani. O le ale whamoe o le nei o lama. Le ale whamoe. Ia mtaratala leo vainga ia sa. Taime whasi, pasta, ia. O le mea wawe lawe o mai lo manatu o le nei o langa whatu awi ngā pe a whape o tātou ni Kirisiano. No ingara tala tu sai mara whafsili, po le ale whamui mo le o langa, why we are here, the reason of our existence, because that's really what you mean. Pe a pe sa olo manatu. O le whatu awi ngā le nei o langa pe a whape o tātou Kirisiano. No ingara tala a whape le o tātou ni Kirisiano, pa wale o le o langa le tātou te iloa. Nga le o langa nei, na o le whaingaluenga, maua tupe, whaurwhale, whaita avale, ola soifu malolo ina. What a hopeless life is that life. Papengal pauangal mele tato mavo fau. Tu sama siri. It's more than just that. I fika kui isau noanga lo tato li ile mata yonga sfuluongo fa peluonu fa mai awase ale a nga ile tangata pe a faina te mawale la lang iuma. Ai mama wailu na olo. Ya. E luaf sila Yesu nga ko mai fulai se a fo ise mea e avatu ele tangata e tongi o la ilu na olo. Luaf sili kasiaron kad ele ise mea. Le ima se mea tātou te mwheta ui o tātou wola le eifo i ama se au ngā o le ngeila o langi pe a whema o maua le tātou wola o te loanga karango Yesu ngā i le si o langa le i tua tu le o langa le nei. Le ola e whaavavau lea. Ngā whema i ana fionga le ane valu whai upo lusi fuma leiwe whamai. The one who sent me is with me. O ia fo i o lena au mai a te au o loo ia te au. Mai lora ia. E le tu ua ua to o tasil tama awa o te whaia pea lava o mea e le leia te ia. O i ngāla leo ke loa i pasta, this is the whole purpose, this is the whole reason of our existence, whole purpose of our existence. To do what please God. Whai o me e fia aile fina ngalo le tua. Lo i ngātu se isi tu a whape e whai e tātou pe ola tātou leo langa e le fia fina ngalo le tua. I o le se winga o tātou o langa. Kusanga whai lawa i tātou mal wha moe ina ia fia fina ngalo le tua i tātou. In other words, na whai i tātou ina ia vi ia aile tua. A wae le vi ia le tua i ni me le fia aile fina ngalo le tua. Fato a vi ia lava le tua i me fia aile no fina ngalo. I on koe fo i mai fo i laia i me pe nga masano o whaalongo tala noa i le au talvou. Le me leo le e le vi ia le tua
i fafo le usta inga o na fionga. Wa le fia le tua le usta ia na fionga. E fia le tua pe usta ia na fionga, ia le si winga le mea whakavi ia fa ala le tua pe usta ia ana fionga. So the whole purpose o le mafu anga lo tātou iai, o le winga moni o le olanga pe o whatu whatu awi ngā lawal ne olanga pe a wha pea o tātou ni Kerisiano. Ar Kerisiano la o lona olanga le o le ola ina ia fia mai le fina ngalo o lona atua. O lona whaaola, o lona li. So, o siri la e iai ese isi mea sili atu na ilo le nei mea. O kari ele ai am se si mea, o le taua lunga lea, o le piko le lunga, o le mea pito sili lea, o na tā ua i le olanga o le Kerisiano, o le ola ina ia fia le atua. Ola i le olanga e vi i ai le atua. In other words, ola e tusai ma fionga pa ia a le atua. O tātou la, o oe maa o masosa Kerisiano, e au na muli tūlanga au i o le tātou ali. Whawhea. Do what pleases him. Ia tātou whaia me fina ngalo ai. Ia le atua. So ele ai alam se isi a me sili atua na i lo le nei mea. O le ola ina ia fia mai le atua. Pasa le kenesenga e lima lua. Le tala lea, e lo stei mo mula o tātou a whea e lea. Le tala lea i skoe inga leo o e noka. Mai na wheo wai o ia ma le atua. Menga wheo wai e noka ma le atua. Ia, le kenesenga e lima lua o fulfa upo lua whawa mai na la wheo wai fo o e noka ma le atua. Ua le loa fo e ia a wana a vea o ia e le atua. O le upumanga ia ngafa mai na wheo wai o ia ma le atua. O ingata o mai ele tu ai ngā o langa na soifu ai e noka o langa e fia ai le atua, o langa e malia ai le atua. A whenga ulo, il whenga fau i le perisful tasi wha upeli mawhi mai, o le whaatua na ave e sei nai e noka ina ia le o ia te ia le oti. Marora ia, na le loa fo i o ia a wana ave o ia le atua, a wā a o le i ave se ina na ta ua o ia o le ua fia i ai le atua. Sa mo fia le atua, na on tangata na sao, na tonura na mio, na ola e tusa e male fina ngalo le atua. Walwe me nga wheo wai o ia ma le atua. Peila i ngā tātou te iloa ai, o le wha moe ngā au tū lea, o le wha po ngai lea, o le au ngā leo le tātou iai, o le winga leo le tātou olanga, ia tātou wola e wha fia i le atua, pe ola ina ia fia mai le atua, a wā le winga leo o le whamtalanga mai tātou wola ia fia mai le atua. Usala o ngisi ngā vaenga e iai, ai pera mo whatura matanga pasta whatu awi ngā lawa le olanga, pe a wha pea o tātou ni Kerisiano. So le au wala langa i o le olanga fia mai le atua, e au ona mua ai a vea i tātou ma Kerisiano. Au whaatu ngā tala o le Roma e valu, wha upo e valu, ngā karanga o le mea ngā. So in other words, e au na whanau fo wina i tātou, e au na wha Kerisiano ina i tātou, e au na a vea i tātou manisi o le whanau o Keriso, whanau o le atua. Ia ona fia mai leo le atua. Kamale Roma ngā e valu fo upo e valu mai o i lātou fo i oe i la le tino, e le mawhai ona fia i ai le atua. Alfa perta ni eva mai, those who are in the realm of the flesh cannot please God. O le whapalangi la, if I can translate it literally, se mea pia, e le mawhai e tangata e ola whaaletino, ona fia i le atua. Wal whasa monga e mai, ona fia i ai le atua. Fe foringa mai, o se mea mai i le atua nga i a tātou. A le wingar kala ia, o le mea e whai e tātou nga i le atua, o le whai o le mea ia fia le atua, like we entertain. We put a smile on his face. Whai e tātou le mea e fia i le atua. Pastor, ia inu ka pule. Yeah, pastor. Sei kongi masi ngā kau le tino ma le bananganga ne kau. Kau whahadia di mei i le mea lenga whamilo ma le varu. Roma e varu. Whamei le Felisi dea sa ua i ma le o le ale wingo me e lua whaatino ma le whaanga. Ma le whale Kau ngai maa ki e lua po i wale i whaanongongo i si. A kongo la ke le lopo le ale whaatino ala le whaanganga. E mo e aki sianga i maa mai a i e ngingo whangale.
Ia, pe e a inga le leila wale mele ofisile pastor male mele po whaaluana whela o tala e moni wa ngara ofisile. E mele ole e auna tātou whaola ina. Man tuala ka kounga ola le tino na control ma rule mea uma le tino. Malanga sala e tusa e maka kuspa ia. A pe ta ua whaola ina i tātou. Wa ele nātura fou tutono tātou. Le wingala kala nātura whaalea nganga le nā. Tātou te loa ai. Fia ola i leo langa i whapaia ina, ma whaami o tonu ina ia fia mai le atua. So when I say i le whaalekingo, o le upunga whaonga polonga mai, in the realm of the flesh. It's e mo I lave ai malakingo lea, but it's more like the system, the system of this world. Pe o isi whai upu e tau koe ka ua pe o le Romas fulurua kasi lua. I o foi nā tō tino, tau longa ola mea. So when really if I may I would le tino I would le langi, so it really it ko inga not necessarily o mea fai tino mai. It's talking about the system. No inga those who are in the system of the flesh. Those are ruled by the flesh. Those who are o tangata o ola fa le tino o fa sa mo I lato fo. Falling on my system lang. Yes, that's exactly. My system ua. Nganga, yes, tua. Ia, kusa o mea nai e no o pe o le pai ngaranga mea. Kusa la skipu muanga e tusa ma le tātala. Fatu a wi ngā lava leo langa pe a wha pe o wha ola ina. E kusa la ma lava sirea past whaka a wi ngā lava leo langa pe a wha pea ua ola I le whaaleanganga. Wa leo whaaleanganga ina, ua whanau fo wina I le anganga. Lono winga la, whatu a wi ngā lava leo langa, pe a ola, whako a fia lava lea tua, pe a ola e pule mai lea tua. Ngai lo le pule o le tino. O te lo le winga ngar kalanga, e le mawhaion fia mai lea tua, pe a ola I la le tino. Tu sa ma punga e van ka lua ko nga pasta ole fe po limon ta pula nga e van fe mai a wa o e ila le tino e loto atu ila to I mea le tino o e ila le nganga e loto atu I mea a le nganga so pera nga e alanga nga manga o tatu I mea le nganga like fia lo atilia fiong pa ia le tua fia lo sta ia fiong pa ia le tua na e fai al fina ngalo le arang fa penga langa la wa ia tatu o fana wina tatu fana fo wina tatu fa cristiano ina tatu wa fio le ngalo pa ia le tua I te tonu ia tatu mai lo la ia le awa o la tino e lo to atu la to I mea le tino ala le nganga e lo to atu la tu I mea ale nganga e upula o la e valve mai o I lato foi o I la le tino e le mawhai ona fia ia I le atua. Me o vako a little bit off I le whasa mo me le mawhai ona fia ia I le atua. E le se le fia but the thing is, it's us towards God. O ka koule wha fia I le atua fe mai o lato la I la le tino. We cannot entertain, literally. We cannot do anything that will make God happy. The wingangar kala. Melanga ya la unga le fia le tu unga wole fai e tātou le me e auna fai ole fa Cristiano ina fai tātou ma nisi o lana whanau ia ona fia mai leo le atua pela o vanga lua ngā pasna pea ole ngā solonga ngā tu sai malafisini ia vava e seina mai tātou mai tū ma whainga le rolang. Me mua e auna whanau fawina I tātou me lua ia makila leile vale apas. Pusa la fōringa mai o lau fesili le nga whaka umak ngengkali le toe a nginga fo ia mai ia ave e seina pe vava e seina tātou mai tū ma whainga le rolangi ia I loa le leile tū ma leanga le rolangi I loa le tū ma leanga a tātou. Ina ua whaolaina tātou, ua whai tātou ma whanau o le atua. O ta ua tātou whanau o le atua. Pero kalanga mua Ioane tolu whai mua whai mai. Whaauta I le silisili o le alofo fo ina mai le tamai a te tātou. Ina ua ta ua I tātou o le whanau o le atua. O le mea lea e leiloa I tātou le lolangi awa na leiloa o ia. Mea langa e kimfu ngai peu fōlinga mai wa
the church become the world. Instead of the other way around. Sa kakau nga influence tātou le laulangi. I le alonga kala, instead of compromising, we need to influence the world in the way we live. Almero wai, o fōlingam, o isi, kemi pe umare loko laulangi. O nga ngana, o le tū maleanga, o lava i le musika, o lava mea penga. But we have our own way of life. Na karangoi Paulo ko nga dress code, na karangoi Paulo ko nga miu. Ai lava miu laulangi ia, ai fo imea laulangi ia, e fo imea le lotu ia. So le wingara ngal tala, i le mea leo le fai o tātou ma Kirsiano, ma le winga mone o leo langa, i tātou iloa. Ia o tātou whanau le atua, whanau wina e tātou, mea lea, e aonga, awangi identify whakas tātou ma le laulangi. E se lava le tū ma le anga ia, ale kalesia ia po le lotu. Ia lua le ngā pasta, o le anga Kirsiano, o tātou, whamakarapo, o tātou fita. O tātou, o tangata tau pe a koe whamakala mai, e lei se tau i le tau ana te whaalawe la vea ia te ia, i mea ale nei o langa. E na ia whaafia o ia, i le na filifili ia te ia, e whaimatangata tau. We were called to entertain our general. Nga wala a wina e tātou whamai, hain ko whia ko whamtangata, o le atua. Man whamoe hea, ina ia tātou whaafia i le na filifili ia i tātou. O le atua lea, o le atua ng filifili ia i tātou, man whamoe la lea ia, i tātou whaafia ia te ia. Ave mai, e le ai se tau le tau ana te whaalawe la vea, e ia te ia, i mea le nei o langa. Ngo winga, o i whaalawe la vea kako, o tātou lava. Nga kalawe mai, whaalawe la vea e ia te ia. I mea le nei o langa. O la ia mea le o langa ia, la ia mea le o langa ia, au tātou. O le fwe e tātou mea ia o nga whai. So, in order, le whai e lau mea ia, a warangi a vea mea lam whaalawe la vea tātou. Whai mea, ma le whamoe ia, i tātou whaafia, i le na tō fia, i tātou. Ia, ma le o langa Kirsiano, ia. Whamagako spai, o tātou o le tua, mai kala Iesu, tu tele i filfilia, ana filfili o tō ea, merola ia, o o tō, pe au tō whaia mea o te whaia tuai. O le a kopo la e whaanga whamei upu whapea pasta, whamei, o tō tane mululu wae, ma whine mululu wae, tō te leiloa ea, whaonga kara whamei, tō te leiloa ea, o le whawha wa i malalangi, o le ita, lea i lea tua. Mai, o le nei, o se fia wo malalangi, o avea o ia, maita i lea tua. Longa winga, e le mawhai tātua na whaafia lea tua, e le mawhai fo e lea tua na fia mai i tātua, pe a whapea, e whaawo tātua malalangi. O lalangai ngā, pe ala fsidenga pas, i le nganga ma le tino. Pe kai whapea ngā fo, o le wo lalangi le kaue, not necessarily o mea fo ngai le lalangi, pe o mea ia, but the thing, not people, it's the system. Wa whapea lo kangaka, longa winga, o le mwhaido lai tātou ona moli mau. Ale wana kala, awang i yola i le whainga lalangi. Awang i e whai ipo i le system lalangi. Wa nga wheme kala Paulo le mua Korinito 5, i varis fulua. A whapea ngā lor komangako. I rongo ingau, o le mwhai ka konga moli mau, awane i whapea nā. Ale winga le tala, awane i whaawo malalangi. Awane ola i le system malalangi. Awane ola i lalo le ta inga ma le tū, ma le anga, a le lalangi. Ola la Kirsiano. A moli mau laulangi, ai awale ola ia, a lofa kanga sala, moli mau tanga sala, ai awale ola i le olanga la e ola. Pe kai whapenga le uingorka, o le tala lea. I le whai e ngau tātou ma Kirsiano, o le winga ngā nāla, ina wala au tātou le atu apa. E tātou wola
ia fia le tu. Se lisi i kau whainga whamakala i le. Koe whamakala ki di ai. I kukongu lea i karar kuspa ia se karar kuspa ia. Pea on kau fwoi ne ngā lungana no e fwoi ia si kamaraka pi fwoi ngā rau singo si kamaraka pi. Israel. Pea ngā whamakarkara mai ngā ki ngoma le. I le au vai ngā stom le ngā. Ia whakoi fwoi le ngā. Pea ngā fo ia whamakala li mai ngā masau e martiu ke unga i li whai mai aga kare mālo le langi. Dei li lalo langi. Pea sao e ngā. I pea. Wa fika koe, wang whape nā le wha te tā unga le kala le si mangwe e le ka alo ia iska mo Israel. Wa wha mai, a wal wha atu lalo langi. So he was in the world, but not make friends with the world living kala ele ion la ele tu la lang ya lang actually ol menga nga la nga se kere yung langa wole fa wo la lang la fa wo la lang wole ol fa yel meki nga riska al meki nga ai ole ang sala le system la nga o me o la fika kare system la lang de pe wo fika i kanga yang o mai nuna ia mo se vai kai nga ia pe me funga le ko nga relationship o kei me va pe nga ia pe ko nga me nga pe o me nga o kei nga a fola me nga fa ko ma e la usinga i sia woli i fia ketsiang ko nga me e serviu ka mama I don't agree in that shame on them shame on them this is the moment o le platform ma ngai ala le mo fola show mai la ko ia ki sango ka longa so everyone now know where Fallout stands in this case ia waka ko ile aska pa wale ka platform nga tanda le so aga ko la fasingo funga de i just de mele ya for la funga ka ki fo le kan mar ke le ka ria la ai mare ko nga contract la ai na but let go wa le o la ka ko hung le menga o fisike le mo mian ke siang o ia mo ko ke dir ko pecador kam o ris kan kai dem fai nga ia la funga di siang o nga be ba mo ko pi ale lucia yo wo ma connections sponsor friends ia nga le ale li de wo ko e fa ko si uso le ko le ma nga sa de ko nga ki siang o nga le fi mo wangi ona ile tu ka nga ki ona le fia ai fia de upule ka kukuria fia pe kala polu na ka polu le funga e ka sa man ko nga nga risike fa fia le tu ai lo tata me nga ring fe fola ka fia le tu pe kala nga ka fa isu a fia mai le tu who cares o pe o ele fia a fa pe fia le tu sa me fai pa wanga la taken la pe ngai doesn't matter if the whole world hates you if God is happy with you and what you're doing that's the main thing but mostly for le case le a pe o la fia le tu mo ki ngoanga o ka ngaka fa le tu fia ya so ska ka le fia ya o sa me o fai la fia le tu e lo sa ka le tu nga ka nga e fai ka ko ka kalo fo nga e fa mission ale ta lo mo e o le fio ta lo mo au na le tu sia tan ka fia la ko me la fai a ka ke le fia la ko nga me vunga o le fa ta o so fo le tu e su e ia me ka ke le akuila mava ko ka kui ka ka la tui ma le ulu le fa ma ni le lofa le tu pe yo is for la kusa pe cost you your everything because that's what o menga nga issue so le ele fa wo system lo lang nga ku ma wala wo ma le tu po le ala ele fo ye ya ele ya se me ke nga pa wa menga o ki ko yo le o le scripture nga mai ko ya ta se ko mai and that's it a fa makala e le scripture ya le wingo yes vai le fai pulen ka fai ka nga pas pe o lo so no me o le mele le lo ita to le lang o wana le lo o ia
me le ngā lai ngale I loa whalalangi wholau, na ngai le I loa le kamau wholau, le atua, e le I loa le atua o wholau, e le I loa le master, le lord, le king of wholau, so whawhelanga I loa ka pēa pe le I loa tātou tama, le I loa tātou atua, pe la koe ngā mea ngā le kupu e lo I, wa kan o le system ya kai pe la system fo ngani creation na ia malo fin system nga back fa system nga a le la o system folder malo fin pa ki lo system wa o me ele ha I mai nga sarola e tātou whai roka whiwhilinga kau ke aula, kau ke kūlai ka ki o whika kako pe kau kūle upole atua so e kusa e lama le winga le o langa I la whisile amatanga rau pas whako a fia rawa le atua kako pe a tātou whai e tusa e mana fionga o ala na fionga o le ola le system lea le atua tama mar fingi kama loa mar fingi ioi Pea whapeo le tū ngā, I le keisa a Esra Whalau, e a whawhengo whie, o le tātou whai o a fionga pa I a le atua pole a lava, awaranga oi, awaranga oi, awar whamaulunga, awar whamaulunga. System ngā le atua, whainga ngā le atua. Ara koe ngā mewhunga le, o le whai o meina I a fia I le au langi ati oi, ai le o fia le atua, pea karuanga le, if the world's not happy, I mean, if God's not happy with you, it doesn't matter who's happy with you. But if the Lord God is happy with you, it doesn't matter who's not happy with you. So that's the main thing. Yeah, e aona tātou mana tu natu fo ia. I winga o le fo I. Well, mea ngā o ia e tātou o lang keusiano. Pastor, silonga dua. O ha me fia I te whinga ngano le atua. O ha ni mea fia I te whinga ngano le atua. Ki lo whinga le longa wha kuspa ia fo ene. Si me whai fia I te whinga ngano le atua. Ia, o kari waweanga apasta. O me fia fina ngalo le atua, o le whai au lona fina ngalo, pe e an tano atu. E whawhenga ngā mea, ia I lola na upu mawhai. Le lola fionga pa ia le atua, e le ngataina fia fina ngalo le atua, le tātou I loa na fionga, a sili atu fia lona fina ngalo, pe a tātou whaia lona fina ngalo. Pe o le kala I oange apostolo I o ianga epistles, ni vai mai, e le aiso fia sili le nei, pe a o wha longo, o sa vali la wha nau, e tusa ma le upumuni. O tu e ngā le te iloa le fina ngalo le. Me fia le atua. Sa vali I le upumuni. Sa vali lo kala, hola e tusa ma le upumuni. A fe me kala la apostolo me, e le se fia sili atu le nei. So imagine, fe me sa vale langa whanau, so imagine la le view mai le tua, ta o whanau wina o tātou. Fe me ia yoanga, there's no greater joy than this. O inga o le nganga whuringa o le tua, pe ongo Sofia le nganga o le tua, yoanga e kusira, whuringa mai, o le fina ngalo whuringa o le tua. So o mea langa e fia le fina ngalo le tua o le tātou sāwa vali e tusa mana fionga o so se whaatonunga lawa kuspa ia a tātou sta ia o te langona pasta o le fianga ngā o le tua when I say so se whaatonunga lava I mean all the imperatives I kong kuspa ia a tavu unko wheskala ngā mea because e eisi mea on tātou whaia e le o iei le mood o le whaatonunga o ngā ongi la funga wanga o ngā ongi statesman whanga peilan mo yoane lua iwa e whai mai a whai o tau loa le ami o tonu ia o tau loa ai o I lātou o e whai la ami o tonu o whanau mai I lātou ia te ia ele o whapea whamasi directive command I o tau ami o tonu ana whai mai a whapea o tau loa o ia o le ami o tonu
So skanga karawa mi otonu o whanau la tō le atua. It's an indicative statement. O se la fonga e whailoa mai ai le tu ainga mea la wei tātou. This is our nature ole ola a mi otonu. O se la ngā mi otonu tātou ta mā. A mi o kongu la kako, whamelo la e laulangi. Whanau la ia le atua. O se a mea iloa, le anga fo i lai a mi otonu. Ia, o le tūlanga la ngā pasta le me te iloa o le fiafianga na o le finangalo o le tātou ali. So se mea la wala whaatonu mai o le wha moe moe i a austa ia. A austa ia la. O le taunu ungal na o le fiafia o... Fiafia mai le atu. Ia, fiafia mai le atu. Ia, e auna... O le si mea i ngā pasta i le li o lava leo me fiafia i le atua. O le tātou wola lea... Ola o si taulanga, ola o si taulanga, ola o foina atu. Mo ia malon whiangalo le romanga si fulua tasi whai mai o le neile au soe o te ai o iatu ia te o tō. Ona o le alofa muti vale o le atua. Mai lora i o karapolo. Ia o tō tuina atua o tō tino i le atua o le taulanga ola, ma le paia, ma le maalie, o le mea e te tau ona o tō whaia. Mai lora ia. Aua fo i tu te amio whaatasi ma le nei lau lang. Mai, ai pei tae ia li wina i le toe fuata ina o tō loto i o tō su e pe se ale finangalo le atua. O mea ua le lei, ma le maalie, ma le ato o toa. Mai o tō tuina ato o tō tino i le atua o le taulanga. Ola, ma le paia, ma le maalie. No winga, o mea ia, e fia i le atua. Esa, langa fo o taulanga, o le ua foina. I aso la il tūmaleanga Israelu i le sacrificial system. E le o foina ni taulanga i ni mea longa lua pe longa kolu. Has to be the best. Kaulanga ave le mea sili. Nonga winga la, o le mele finangalo i le atua o le whai mea sili i le atua. O foina atu. Tato tino ia pa ia. Ia e mamamu pa ia o le ola e maalie o le taulanga e maalie i fufonga o le tātoli. Ia ola lola e o ka kumal mautino la fia le atu tātola. Pea o ka lo le whaise o ka kōloko ia whaia le nei e ka le sia e vi ia ai lo suafa. Because in other words, o le vi ia suafa le atu, o le whaia o mea finangalo e le atu. Ele ai asi si mea, ele vi ia le tua se whaalonga ia na fionga. Whako avi ia le tua ina uausta ia ana fionga. Ia. Ne nunca upule ia ele. Sulua lea, kasi fo ni iglesis. Ese fo ide. Ioi. Ele fo indraka wala muinga ma. Ele se. Idea, fai. Ia, salona aka me e kula i si lokolu pasta le fiafi. Ke do fo ia ka fai wa ia fisidi de wa. Ia. Fa mate o fea, ta tiei. Se ho fisidi de o do ki ka ki do fo inga ni. Se mo ko fo di vai ka o e ka ro se me ka paro. Yo me le ngare al mo fa ngolongo fa ka. Matara o fea le ka kia i li finga ngalo le tua ia Samoa. Malanga whaina fidinga o lo vevesi aini. O la se tala le tuspa ia la. I tu ainga mata upuri. O le ase mea e hao o na whai. E ta i i o Samoa. Ia ma kua reo koe kaku o funu ka upu i kuspa ia. I ka i o Samoa. Ja, si ja so is het ook wat voor je. Maar je kunt voor maar nee. Maria que le me acabo a parce que lo ya peso background por kiki yo que no le ya me se me Oi, basta. Aka kere anu do ana upunga por kiki. Ole upunga por kiki. O seanga sala i de fakingonga. Persanga sala. Ja, wa ya kaliva vek posta.
ele se ang sala. Ele sangsala po kiki a. E ang sala, e alanga ang sala ka kaulong so se mea, o whakingo nga ang sala, pe vela o le mele o le malo lo, o le moe, ele le anga na kaunga e malo lo, a ka moe ia so e lua, ala ka ke malosi, le msisia me, kaunga kamu, ia wale anga loa la, a pia me vonga every good thing when it's abused, then it's become a bad thing, pe vela por kiki, kaulava, o ngā whai e tusa e male. Ia, kusa mane ane. Mana fionga pa ia ale li. Ia, okay. A wha se Cristiano a ole politician, ka o ngā mingoi mai mingoi ale a Cristiano. Pewe o karwhaso piko kuspa ia, ngā iei tupu leanga, ngā iei fu i kupu le lei. Ngā iei ka ika i leanga, ngā iei fu i ka i le lei, ngā ika i ngā matatau i le atua. So por kia ia ka ilo but for me personally ele va pia ka nga naturally nga ko me kerelo le le yo fucking ngo ki ngana kwa ngale le anga pa pen fucking ngo ki kusai mal fina ngalo a lo tua ya pen fucking ngo ki e tu sai a malo mana pa tu sai mala fili pasta pole ase me ya una on fai que sa mo tusa por la escala kuspa ia termine ia pera vang o tali mo ko pasta ele so background por kiki al meu lo que lo o sa mo ai o sa mo le o le tu fa vai le tu a ka lo fa vai le tu ele le ko la musalemi por le ko hintu po pura le o le tu o isa o le tu o tu spa ia o le na fo le langi malo langi o le tu o tu spa ia fe mai ku spa ia o le tu e mata tia e pa ia e a mi o ton a fa pela o le tu le ale fa vai ia sa mo Pero ele ai a se como pico silonga mausali ona upu fai man fai nga malo pe o sa mo le fo se como pico sili ona ma losi ma miuton o se lango le tu ma losi o le tu a miuton o le tu fai me sa longa winga a fa pela fa vai nga sa mo o aku ma kai kai o sa mo fai sa mo e tu sa mo fa vai o ma ai wa langa e kala kuspa ia fai ita pul pela o le fata o tonga e luaiva fai po e lua nga fe mai a pule a mio leanga mai a pule a mio ton o oli ele no a pule a mio leanga o mapu ti ngare no ia longo inga when the righteous thrive, the people rejoice. When the wicked rule, the people groan. Ia o ngala e fua ele fua ka sa mo o ka ko le ka ki ngofu ngi ia na te tangata le sa mo la ko ala ilo afa pe o ile ngu a pe o mapu ti ngala ngu ia fua e fola oi ave me a pule a mi tonu ia o oli no ia afa pe la oli no ngai fua no nga la mi kongu pule a pe la oile nu no nga la o la mi le anga pule tu sai ma fionga le ia ma fata otonga lua iva fa pus fu male lua ma kala tu spai o le fai pule e wa ia tu na talinga i upu pelo e a mi le anga ana au na o malava lo nga o le taita e rule mai le pepelo pe fai mea ile le sao le tonton le ai am se don't expect those under him if I say am your ton a kifa le ulu kifa uma ko ya ma tino ato o ngala afa pe o do le ulu siwa o uma na yo ida rengo fofo da lo la mo i ai von me nga pu friendly ma so la ta ke le ulu wa mo le ulu ya mo working ko an me yo kala ngale tu o stali va ver kula la fusilia pas wa quand e que fa senga ko fusilia e kolu le ya fusilia o kakianga al fainga malo o le tua ya sa mo mala na fainga filfilinga pula se ia male se kala kuspa ia male arme ya on fai ita yo o sa mo ia o kali fai la mi tu fai le amiton
pule e a mio tonu. Pule a mio tonu. O li ai le nu. O le nu. A o le pule a fai mai le pipelu. O langa kaunga unga. E oi le nu. E oi le nu. Ia, mai le ai masesi ai lalo o lau pulenga. E fai se mea sao. Asia, nang voi leo pipelu kai kai. Pelo kai kai. Pelo tua. Ma e muli. O kalila ngā mea po whiota ati al finangalo le atua. Pasta al finangalo le atua. Ia whai la mio tonu. O le askara kusipa ia. Ka kusipa ia. Ia whai la mio tonu. O le mea kaung whai kai o sa mua tu sa mlau si pasta. Whai la mio tonu. Whai la mio tonu. E lei ama. Masisi mea kau kasuf. Peong vek. O le leisi mea piko sili o ngā mausali. Mos tangata se ka le sia. O se maa lo. Ngai lo le lafi i le olo le olo le ami o tonu le tua e le mawhaise mea ngos wha isia lang fu i lai au i le tua e o le malosi le mana ma mea umalang se ayo i le winga le whai kala le pasta whai pulea i le 2 Timothy 3:1 and to 4 te mai ia i loa e oele nei mea, ka lale a Paulo i a Timoteo, lale mea mai, o na aso e ngatai, e o mai ai aso whai ngata. E fika koa calculation chronologically, ar kuspa ia pasta. O aso whai ngatai, refer e Paulo, rewa kako i ai. Kako wa ai, kako whaalongo, mama tawina. Ato e, whapela sa orkala le mai, ka Paulo i a Timoteo. Ia e ai le nei mea, o na aso e ngatai, e o mai ai, aso whaingata. Mai awa e avea ai tangata mai alo lofa i lātou ia i lātou lava. Kula context leo taitai. Kusa e le ka kaunga i kaiska ngaka e le e maua le mea lea. O lea lofa o ia te ia lava. O mai awa e avea tangata mai alo lofa i lātou ia i lātou lava. Marola ia kala Paulo mai o e mana na o itupi o le scorification e le kakaunga whaiska kakai maska kai mga o kupi se uma maka kuspa ia a Timoteo foi a Paulo foi a mai o le kupi o le whapongai leo mea leanga uma e leanga kupi e leanga au le alofa tupi o le fia whai kupi whai mai o e mana na o tupi. O le upunga ngā mana na o ngā later on i li whai upulawa ngā whai upu e wha. O le upunga i ai o le alofa. O le mana na o le alofa. E o koe la utarapea wha makala i le verse le apas. Mai lola ia. O ka ngaka ngā e alofa e la tu lava. O e mana na o tupi mai o e loto vi. E le kaunkai ka se mika. Ma se anga me fai o e wha mau lunga. O e upuleanga. O e le wha alongo i mātua. I rawa wheng wha alongo kai aka i kapea pika ke le skai ka māku. O e le wha whetai. O e a mio leanga. O e le loto a inga. O e tu mawaenga. O e wha tua upua. O e le ta ofimana o le tino. O e wha saua. O e le alo lofa i tangata a meo le lei. E le kaunga i ka se e le alofa i ka meo le lei. Kereli o e whaalata. O e so ona whai. O e ua whaafeteina. O e ua telele mana o i mea whaafia. Ai le aise mana o i le atua. O le context la reka karango i pasa itai. Le ngata itai o sa moa so ska i lau so spara putonga. Amai e le kakaunga maua se si i mea i o mea i la valo i e polo fai mai o ona aso e ngata ai o mea sfengata e kukupu i mea i a peon vea o kako iai teimi nei tu sarana marafusiri mea mua fai la mi o tonu so koe loa e le kaunga maua mea i so stangata e kai se atunu e whaavai le atua a mio tonu. Nā whai upunga e whaa, pasta fia whai rawa sa utara mai, ua tele le manao. O le upunga, o le manao e ngā, kusa kanga o koe whaa upunga ua tele le alofa i mea o le tino, nei lo le alofa i le atua. Because that's the actual word ngai ngā o le upunga i ngā o le philedonos. Philos means love. O le etone o le pleasure, sensual pleasure. O lo i ngā koe whaa upu le love of pleasure.
love of materialism. Ngā whai me kala Paulo, o tangata ngā o sili atu le manao i le oa, manga o kauka ua, manao i le isi mea o le laulangi mea whawhiawhia, mai la o sili le manao, o sili le alofa i mea ngai lo le alofa i le atua. So, whamasino sa mo i tātou taitai. Po whiana ngai alofa i laka i ka, o ka kope on vau ka koe le nge. Na vanga le sa moa. A pea lau oi ngai sa moa a ki kilo aku e sili le alofa roka i ka i lo le alofa i le atua. E vasika i ka i alofa i le atua. Pea vai aku ua pepelo lo taitai. Don't expect those people ngana i lalo kai ka inga e fese mea sa a pelo umalang kalanga kuspa ia. Me vaka kuspa ia sa moa matatu lo la museva ngoa fa fonga ni au nanga fatau va. Fe mai a pule a miolea. Ia. E oi le no. A pule a miotun. E oli no. Ia ngake sa moa ia a fa pe ngak fia. Ia no inga ngai a miotun le il pule ava penga ke oi ia inga ke nei fa no ko se fai la no fai nga fai upunga de se la ngai ke de a pule na me to era fionga de wa e mai finga mai fa i do ka le pule le da me ko e odi le ngo on ra me ko ia fa pera ka me odi e maki ngā hu so ale makwai pe ala look ale pas oira look no inga ele ngala pule inga kira pule oringa mai la uma ka ku kasem ka pule la ngora sa uma ale kaunga oi ngu kaunga oli so la fuanga e fua pe on verko fa masino sa mo i o latu taita o ka ke o sa ka ole ke kalu ka o sa mo la taita latu te lo ava pe oi fua nga fua e ma o pat o ka kungu ke ni pe esse se fa ponga ia o kai I lim ka puale. Yeah, Pastor, if our time allowed, I'd like to look at just gonna sprint through this. Filipina e luas fuluiva lua tasi ko kiki lava le se me a inga I me ka karango o te fimanga o tusi le a mai le feife awe ave le feife au mai le skai kai ave le skai kai nga me kala polo fa pia ha o te fa moi le ali o Yesu o te vave au ina tu Timoteo ya te auto ina ia fia o nei foi pe a o lo se tala ya te auto a wa ele o ya te o se tasi mate loto fa tasi na te tausia fa maoni me manu ya auto a wa isa ilia I lato uma a lato lava mea ele o mea a keriso Yesu Yesu lava lei tai pe o tal tato noa I pastai tai Yesu tato malo ia ui ole mea mua I nganga ali ngar fai upunga e ui lava e se mea la karangonga I Paulo a principles ngai ngā apasta kala le fai me fai mai fa moi le ali o le upunga fa liu fa moi ngā le upunga Elpiso, it also means trust. In other words, whātua le ali. Nongo winga la, I le whai oe mataitai, me mua lawanga. Kusa makala Paulu, o te wha moe, pe o te whātua le ali, o Yesu. Ngo winga la, o kai, kaunga I qualities ia, whātua ia Yesu. O malai whai pulunga lua mai, a wā ele o ia te au se tasi, mate loto fatasi angar Paulo kaka e femel kala Paulo na te tausia fa maoni mea manui ai o to o le fa palange e fe mai who will show genuine concern for your welfare ngoinga o stangata e fa moi le I lua o stangata e fa maoni mea manui ai tangata au pe o le sikala ka va ai le verse fe mai o la tu ala lofa I la tu lava au I fe mai kala polo I o stangata e kea o stangata e show genuine concern for your welfare longa o kai ka e le malo e fa vai le tua o stangata le o alu
su e ngianga ia kupe. Ia. O tangata ala e alu sili atu le alofa I tangata le atunu. Kusa pe ainga o langa miki malanga malanga amu. A ia ola leika ka ko inga quality nga o le lida le kalango I polo ia Timoteo. Mai ia fa mauni me manui ai o to. Manui ai tangata. Manui ai tangata lau tele ai le o ia. O le upu malo singa me o le fa mauni. Fa mauni genuine concern. Kolu pastor me ia fa mua mea ale tu. Fe polo kasi me a wa esa ilia ila to uma ala to lava mea ele o mea ke riso Yesu. That's negative. No inga ole opposite le menga kong fai ole fa mauni mea ale tu sa ili me mai there for everyone looks out for their own interests, not those of Jesus Christ. Me mo mua, fa mo le li, lua, fa maungi me mo ngue kanga ka kolu. Fai me fie le tu, fai me ale tu. Fai me fa mua le tu. Seek for the interest of Christ, not his own interest. Afa pela mo uma pasta me ai Ika isamo, whether it's FAST or HRPP, whoever, kere kia ue po whenga malo, por me ke ai, ia maua whenga malo, ia mea ia, asia, rangai whaavai le tua, sa moa, o whenga fo ila, kau whenga sa mo le tua system, whaavai ai, i rango le tua le tua le whaavai sa moa, e anga upuia, nga whai kau e ngi, so, e kaulanga di makai ka ingai ni Whenga malo po ai la ku dai mai ole ha o nga o le fa mai sa mo I le tu o nga ka un kuli fa vai fa u era uma fa ai o fa u nga isilia ku fa o le vanga il fa vai le vanga il tu fa mo ni e ia le fa ka ki anga foi ma de so sani fo ne fi me fo nga ni tu langa foi ia o fa singa ke o la fa ia o kale ia be ko isi so fam karang foi pe ko so swangi ka pu o makakar moinga ia wala wala I lunga le YouTube ya o le rewind replay e o te ono download ya pe da wana se no ia ile nei tu la fa afte tu ai lo suma pasta mo le malo vela sum ele ma lo la volta pena ia tatalo ia fatu mawina pele tua lo malosi ia le ngata ile fo io le me ano for poto mala ta mai le tua so soni pea ile fa upuina ma le vaina ma le folo ina ola na fiongola ia fa manuia le tua ne fele le sunga ia ma o te tariton o le fa unga le tatu por kalame le ia fiafi taton fo ila tatu tu ile tua tatu tu fedwa ele verso fo ia ai tu fa manatu tua mena e toru la le ta ua na wa si la fia onde ko aude ia ai fa manuia tele le tua lo loto le nei fiafi so fo no